parah banget, si bocil takut sama kucing. Udah nggak mau disunat, dia malah takut juga sama kucing. Lagi makan rame-rame karena dia lapar banget guys. Tiba-tiba ada kucing nyamperin si bocil. Mungkin kucingnya suka sama kamu, Cil. Jangan panik gitu dong, dia kan gang gigi. Tiap menit diliatin sama si bocil, takutnya mendekat katanya guys. Kalau mendekat dia bakalan ngelengek. Kita tolong gitu ke si Likjul dan dia minta pindah tempat duduk biar jauh dari kucingnya. Itu semakin mendekat lagi kucingnya tuh. Si bocil lah sampai panik. Karena kesel sama si Likjul langsung dideketin ke si kucing, malah dia lari ke tibi-tibi.